Tere hommikust, kallid sõbrad, või peaks ütlema tere päevast või pärast lõunat, sest tegelikult kell on juba vaikselt saamas kolme. Hommikul meditatsioon on tehtud, täna me randa ei läinud, kuna lihtsalt tahaks nagu midagi teha rannas väga niisama, lihtsalt seal mõlutada ei viitsi. Aga juba Raji tuli rannast ja lubas, et tuul on juba tõusnud, et surfi asjad on... See nädal kindlasti seal viime ära. See nädal ma luban, et see nädal me viime ära ja me saame hakata surfama lõpuks. Aga nüüd me väga pikalt siin paar tundi arutasime Kauri Travelhouse'i nagu ideid ja lihtsalt natuke, mis ja kuidas võiks teha ja lihtsalt siuke brainstorm oli. Et seda ma filmi peale ei saanud, aga te võite kujutada ette, kuidas see võis olla. Jälle liiga chillina. Kaks filmi ainult. Alati sa rikud selle ära nagu. When the extremists go bad, you know. See on tüüpiline, Rasi teeb liiga chilli see, siis kookose piim. Chilli. Pisara tulevad. Vaata, filmime pisaraid. Noh, näita pisaraid. Mehed ei nuta, naised ei nuta, kõik ei nuta. Näita oma pisaraid. Tuli ära! Aga see on lihtsalt mingi rolle. Siia ta kustutad lihtsalt, kui peal need lõhna küünad ära. Siia ka, siia kustutad siin suitsu ära. Siia peal sigaretti kustutasid. Mr. Army Man. Nii, Shanti, mis sa teed? Ma praegu olen alla muusikat, et ma saaks järgmise vlogi teha. Järgmise vlogi teha, okei. Ehk siis, mis siis tuleb... Täna või? Homme või? No, täna homse vahel. Täna homse vahel. Meie järgi on seal tegelikult siis Eesti mõttes täna, jah? Eesti mõttes täna, jah, kell kolm. Jah, see, mis sa praegu teed, jah, see tuleb täna. See tuleb täna kell kolm, aga kuna see vlog tuleb välja, see on nagu Inception, et kui see vlog tuleb välja, siis see tuli eile välja, vaata. Jah. Jah, okei. Ehk siis eile, kui see nüüd, see, mida ma praegu filmin, see, mis ma praegu filmin, kui te seda vaatate, siis eilse vlogi ta editab praegu. Sa lihtsalt tahad kõiki sigaduse. Jah, see on nagu meelega. Siin on juba Neitiiri kapp valmis, karu seal mõm. See on siin kleidid, igast sellised vajalikud riided. Siin on pudi põll, mis on minu oma tegelikult selle mulle. Ja siis näesin, I love daddy on siin. I love daddy, yeah! Ja siis on küünelik stankid ja rutibudelid ja siis on siin sõike. Tšükkavärk on siin. Mina hakkan sellega neid tiirid enda seljas kanna. Ei, ma lähen surfama temaga. Asso. Kõhu peal, jah, aga ma lähen surfama, on ju? Noo. Kes arvab, et peaks neid tiiriga surfama minema kohe, kui ta pärast sünnib? Pange pöial ülesse. Mida sina veel ei mõtle? Mida ma ka veel ei mõtle, jah. Tiin, Mars sööma. Kas sa saad sööma? Mingid pulli siin ei tee sõnati. Sööma. Good to days. Tõit on soodud. Soodud. Mandarin mahl on joodud. Mul on kaks portsionit söödud. Kaks portsionit? Simba ka just sõi ära. Läheb seal. Kõigil kõud täis. Nii. Nüüd siis pärast sööki korra puhkame. Aga mingi... Mõne aja pärast me vist lähme mängime natukene biljardit enne salsõhtut ja siis sealt lähme põrutama otsa salsõhtule. Vist. Ma ei ütle midagi kindlalt. Nii,
pidid seljas, enam-vähem valmis juba ja lihtsalt me läheme nüüd sinna buffeesse, kus me siis saame biljard mängida. Kuidas? Ma elab selle. Võimane? Jah. Võibolla jääb salsa õhtu ära täna siis. Aga uve õhtu on siin küll. Salsa õhtu on ära, aga uve õhtu on siin avas. We have the game all over there. All over, ladies. All over. He's single, ladies.